Taata nitukusiima habw'ekiro kya hati, onyumizibwe oheebwe ekitiinisa. Oli Ruhanga ow'amaani, oli Ruhanga omukuru, ebiro n'ebiro olema, munsi n'olema. Baibuli n'egamba ensi nuho oteeka ebigere byawe, kandi iguru niyo niyo ntebe yaawe. Onyumizibwe oheebwe ekitiinisa Mukama. Ekiro kya Taata omu ibara lya Yesu, nitusaba otusumurre kuruga mu byona ebyatusibire, eby'omunyanzigwa yatusibire. Mu ibara lya Yesu ekiro kya hati, ninyehakana kandi nimaraho buli ndagaano, okwikiranganiza, kurahira, kunihiza okunakozere ha byoto bya Sitaani rundi omuntu weena ebi byankoliire nyowe ntamanyire. Nimbyehakana mu biro by'enyuma hati n'ebiro by'omu maiso kuraba mu maani ag'esagama ya Yesu. Taata, omu ibara lya Yesu, ekiro kya hati ninyehakana kandi nimaraho buli ndagaano, kwikiranganiza, kurahira, kunihiza oku nakozere ha byoto bya Sitaani rundi omuntu weena ebi ankoliire. Nimbyehakana mu biro binu, nimbyehakana mu biro eby'enyuma, nimbyehakana mu biro eby'omu maiso kuraba mu maani ag'esagama ya Yesu. Ninkusiima Mukama habwokuba niiwe mucunguzi wange. Ninkusiima Mukama habwokuba niiwe anyakunsumurra. Ninkusiima Mukama nonsumurra kuruga mu kunihiza kwona, kuruga mu kurahira kwona, kuruga mu kwikiranganiza kwona oku nakozere na Sitaani omu ibara lya Yesu. Buli nkwaso enyakunkwataniza n'amaani ga Sitaani agali mu maizi n'abaheereza baago, cweka ekiro kya hati omu ibara lya Yesu. Buli nkwaso enyakunkwataniza n'amaani aga Sitaani agali mu maizi n'abaheereza baago, cweka ekiro kya hati omu ibara lya Yesu. Buli nkwaso enyakunkwataniza n'amaani ga Sitaani agali mu maizi n'abaheereza baago, cweka ekiro kya hati omu ibara lya Yesu. Buli iteeka lya Sitaani eryahandiikirwe munsi, mu maizi, mu mwanya hali obwomeezi bwange, hwerekerezebwa esagama ya Yesu ekiro kya hati omu ibara lya Yesu. Buli iteeka lya Sitaani erihandiikirwe munsi, mu maizi, mu mwanya hali obwomeezi bwange, hwerekerezebwa ekiro kya hati habw'esagama ya Yesu omu ibara lya Yesu. Buli iteeka lya Sitaani erihandiikirwe munsi, mu maizi, mu iguru, mu mwanya hali obwomeezi bwange, hwerekerezebwa hati bunu n'esagama ya Yesu omu ibara lya Yesu. Buli maani ag'okwefoora njoka nukwo gandumbire mu birooto, omwandara gw'ebiro byona nigubasensebura ekiro kyati omu ibara lya Yesu. Buli maani agakwefoora njoka nukwo gandumbire mu birooto, omwandara ogw'ebiro byona nigubasensebura ekiro kyati omu ibara lya Yesu. Buli maani agakwefoora ebijoka nukwo gandumbire mu birooto, omwandara gw'ebiro byona nigubasensebura ekiro kyati omu ibara lya Yesu. Taata, omu ibara lya Yesu, nsensebura buli maani goona ag'enjoka agakundumbira mu birooto, omu ibara lya Yesu. Buli maani agakurumba obwomeezi bwange mu birooto by'okufa n'ebirooto by'okufa ntakahikire, gwa hansi ofe omu ibara lya Yesu. Buli maani agakurumba obwomeezi bwange n'ebirooto by'okufa ntakahikire, gwa hansi ofe ekiro kya hati omu ibara lya Yesu. Buli maani agakurumba obwomeezi bwange n'ebirooto by'okufa ntakahikire, gwa hansi ofe omu ibara lya Yesu. Ebirooto by'okufa ntakahikire nibisazaamu esagama ya Yesu. Ebirooto by'okufa ntakahikire nibisazaamu n'esagama ya Yesu. Ebirooto by'okufa ntakahikire nibisazaamu n'esagama ya Yesu. Buli sanduuko y'abafu ey'abaheereza b'okufa bankoliire, leka ebamiremu ekiro kya hati omu ibara lya Yesu. Buli sanduuko y'abafu abaheereza b'okufa ei bankoliire, leka emiremu bo ekiro kya hati omu ibara lya Yesu. Buli sanduuko y'abafu ey'abaheereza b'okufa bankoliire, leka emiremu bo Ekiro kyati omu ibara lya Yesu masho brekazete libre bajala bazekazataya buli sanduko y'abafu abahereza b'okufa ei bankoliire leka emiremu bo ekiro kyati omu ibara lya Yesu. Ninyanga kufa ntakahikire, ninyanga kufa ntakahikire, ninyanga kufa ebiro byange ebya Mukama yantegekiire omu nsi bitakahoireyo. Taata ninkusiima habw'obwomeezi, ninkusiima habw'obwomeezi oburaihire, ninkusiima habw'ebiro ebirungi mu maiso. Ninkusiima habw'emyaka enyingi ei ohaire obwomeezi bwange. Tinkwija kufa niija kwomeera nukwo ndangirre emirimo ya Mukama omu ibara lya Yesu. Tinkwija kufa niija kwomeera nukwo ndangirre emirimo ya Mukama omu ibara lya Yesu. Buli maani ga Sitaani agakuhondereza ab'omu maka gange okubakora kubi, Mugwe hansi kandi muhwerekerezebwe hati bunu omu ibara lya Yesu. Buli maani ga Sitaani agakuhondereza abaana bange kubakora kubi, mugwe hansi kandi muhwerekerezebwe hati omu ibara lya Yesu. Buli maani ga Sitaani agakuhondereza abazaire bange kubakora kubi, mugwe hansi kandi muhwerekerezebwe hati omu ibara lya Yesu. Buli maani ga Sitaani agakuhondereza bagenzi bange kubakora kubi, mugwe hansi kandi muhwerekerezebwe hati omu ibara lya Yesu. Buli maani ga Sitaani agakuhondereza abanyoro n'abakyara kubakora kubi, mugwe hansi kandi muhwerekerezebwe hati omu ibara lya Yesu. Ai Mukama, ibara lyange lifoole manda g'omurro mu mwoyo omu ibara lya Yesu. Ai Mukama, ibara lyange lifoole manda g'omurro mu mwoyo omu ibara lya Yesu. Hoona ibara lyange hariragambwaga, lifoole manda g'omurro mu mwoyo omu ibara lya Yesu. Ai Mukama, Ibara lyange lifoole manda g'omurro omu mwoyo, omu ibara lya Yesu. Nambere ibara lyange lyona hariragambwaga, leka ebirungi biije omu ibara lya Yesu. Nambere ibara lyange lyona riragambwaga, leka omunyanzigwa ararange omu ibara lya Yesu. Mukama, ibara lyange lifoole manda g'omurro omu mwoyo, omu ibara lya Yesu. Mwoyo arukwera, ibara lyange lifoole manda g'omurro omu mwoyo, omu ibara lya Yesu. Buli ibara lyange hariragambwaga hoona, Ebirungi nibiija nahambere ndi omu ibara lya Yesu. Ibara lyange haliragambwaga hoona, Mukama, abanyanzigwa nibararanga omu ibara lya Yesu. Ai Mukama, ibara lyange lifoole manda g'omurro mu mwoyo omu ibara lya Yesu. Buli kiragiro ky'omubi eky'okunyita ntakabaire, sazibwamu esagama ya Yesu. Osha omurro ofooke iju omu ibara lya Yesu. Buli kiragiro kya, kya Sitaani eky'okunyita ntakabaire, sazibwamu esagama ya Yesu. Osha omurro kandi ofooke iju omu ibara lya Yesu. Buli kiragiro kya Sitaani eky'okunyita ntakabaire, sazibwamu n'esagama ya Yesu. Osha omurro kandi ofooke iju omu ibara lya Yesu. Buli kiragiro kya Sitaani eky'okunyita ntakabaire, sazibwamu n'esagama ya Yesu. Osha omurro kandi ofooke iju omu ibara lya Yesu. Buli kiragiro kya Sitaani okwita abaana bange batakabaire, sazibwamu n'esagama ya Yesu. Osha omurro kandi ofooke iju omu ibara lya Yesu. Buli kiragiro ky'omubi kwita ab'eka y'owaitu batakabaire, sazibwamu n'esagama ya Yesu. Osha omurro kandi ofooke iju omu ibara lya Yesu. Buli kiragiro ky'omubi eky'okwita ab'eka yange batakabaire, sazibwamu n'esagama ya Yesu. Osha omurro kandi ofooke iju omu ibara lya Yesu. Mukama ninkusiima habwokuba obwomeezi bw'eka yange nibugya kuba bw'amaani, nibugya kuba bw'emyaka enyingi omu ibara lya Yesu Kristo. Mukama ninkusiima, ninkunyumiza, ninkuha ekitiinisa omu ibara lya Yesu. Ninyangirra omunyanzigwa kunsiba hamu n'emizimu ey'omu kiikaro eki nazaaliirwemu omu ibara lya Yesu. Ninyangirra omunyanzigwa kunsiba hamu n'emizimu ey'omu kiikaro eki nazaaliirwemu omu ibara lya Yesu. Ninyangirra omunyanzigwa kunsiba hamu n'emizimu ey'omu kiikaro eki nazaaliirwemu omu ibara lya Yesu. Obwomeezi bwange buserekerwe omu Kristo Yesu. Obwomeezi bwange buserekerwe omu sagama ya Yesu. Emizimu ey'ekiikaro eki nazaaliirwemu tenyina obusobozi omu ibara lya Yesu. Obwomeezi bwange buserekerwe omu Kristo Yesu. Nyikaliire omu biikaro ebya haiguru na Kristo Yesu Kristo na, na, na Kristo ow'amaani. Nahabweki emizimu ey'ebiikaro ebi nazaaliirwemu tenyina obusobozi omu ibara lya Yesu. Esagama ya Yesu nensweka, esagama ya Yesu nensereka, esagama ya Yesu nenyimukya, esagama ya Yesu nenfora w'obugabe, esagama ya Yesu enyikaliize eruguru omu biikaro ebya haiguru ndi na Kristo Yesu. Nuho nkulemera oku, nuho nkunyumiza ibara lya Yesu. Mukama ninkusiima, Mukama ninkukugiza, Mukama ninyumiza ibara lyawe. Ninyangirra, ninjeemera, kandi nimaramu amaani ebiragiro bya Sitaani ebyatairwe omu rukizi rwange ntakazairwe omu ibara lya Yesu. Ninyangirra, ninjeemera, kandi nimaramu amaani ebiragiro bya Sitaani ebyatairwe omu rukizi rwange ntakazairwe omu ibara lya Yesu. Ninyangirra, ninjeemera, kandi nimaramu amaani ebiragiro bya Sitaani ebyatairwe omu rukizi rwange ntakazairwe omu ibara lya Yesu. Ebihandiiko by'omunyanzigwa byona ebyatairwe ha bwomeezi bwange ntakazairwe nibisazibwamu esagama ya Yesu. Ebihandiiko by'omunyanzigwa byona ebyatairwe omu bwomeezi bwange ntakazairwe nibisarwamu esagama ya Yesu. Ndi w'obugabe. Ekiro kyati ndi w'obugabe. Ekiro kyati obwomeezi bwange bw'obugabe. Ninyikiriza Mukama ngu nsumurwirwe omu ibara lya Yesu. Ninyikiriza Mukama ebiragiro by'omunyanzigwa byona tibijja kuhikirra omu bwomeezi bwange. Ebyagambirwe abanyanzigwa byona Tibijja kuhikirra omu ibara lya Yesu. Ebyatairwe omu bwomeezi bwange abanyanzigwa byona boona tibijja kuhikirra omu ibara lya Yesu. Ndi musinguzi n'okukiraho abasinguzi. Ndi w'amaani omu ibara lya Yesu. Ndi w'obusinguzi. Nserekerwe omu sagama ya Yesu. Ndi wa Sayuni. Mukama ninkusiima ninkukugiza habw'oburungi bwawe. Ninkukugiza Mukama habw'obusinguzi obu oresere omu bwomeezi bwange. Baingi bararora bamanye ngu oli Ruhanga wange kandi okanjuna kandi wansumurra omu ibara lya Yesu. Webale habw'obusinguzi bwawe Mukama. Ninkusiima ninkuramya. Binu byona nsabire endaba mu Yesu Kristo Mukama waitu. Amiina.